Tuni jan in, tulai a ka lungthim a cheng jing thu khat hi, thil i lhen ding dan hi ka sei nom in. Vannoi leiset a hi, numei jong in kikilhen ahin. Gam le leiset i chenna ding u eiman kikilhen ahin. Bazar a i che jongle eiman i choh ding, i neh ding ho khu hoitah kivea kikilhen ahi. Hiche a chu tuni jan a i topic dinga ka dei hi, kilhen in. Choose, kilhen in. Tunia na angsung uva kipah tah a ka din theina hi, Solal hi min eilhen ahipon, Pakai in eilhen ahi. Vannoi a hin song mantam jong aumin, sana jong aumin, dangka jong aumin, thil manlu tahtah, thil mantam tahtah jong aumin. Ahivangin Pakaiyin sana khopi ahin dalha a, lei Bethlehem le Calvary a hi ipi chuna le ipi angaito a hung ham ti hi ka kipana lenpen hi. He came to choose me. Keima kilhen dinga Pakai hi vannoi a hung ahi. Ipi jeh a hiche kasei ham tile, vannoi a lhen thei ding, ngolpi thei ding, khampi thei ding tamtah um jongle, Pathen in hiche chu lhen kham asah lou ahi. Ka changa ka tou pet jong ka kingaito ji chu. Miho hi gam thupi tah a che teng le, ahung kile teng le, agam umchan thu chu asei le, min angainom in ahi. Kei jong ka dam a le America hi khatvei kiche le kati chu. Nangho koma sei di mong mong a, sei di gahol di kati chu. Gam minthang, gam thupi ho hi, athu isei teng le, mi thanom ahi. Airport lah dunga jong khu, mi tamtah kitou khom ahi. Foreign langa kona hung ho khu, min achom beh a, aja ahi. Ajeh chu ahungna gam ahoi jeh. Eiloi chu Manipur a pat a kilengdoh ahi jeh ahi. Kihahdoh ngam lou ahi. Ahung kidong ding jong khu jachat um ahi. "Where did you come from, brother?" Thasetna um e. Ajeh chu Manipur a hung kahi, ti le apet pet na, koima chan eidei lou ahi. Ajeh chu Manipur hi min se val ahi. Land of terrorists, land of bandh, land of strike, land of agitation, land of problem. Thasetna um e. Touthang kiti hi sappao a hoitah a, giltah a study kabol ahile, tou a kithang kiti hi lengte tina. Hia hi, Neisi Haokip in lengcha hi ve ta la sa khu. Tua thap a, Touthang hoa toh kitu jeh a khu. Ka ngainom mong mong chu. Asanu ma khu ben thit thet nin tin. Hal ta asa ka kipah lheh jeng chu. Lengcha hi ve. Vangam hi ka penthah na pen a solal a ahi ti ka hetdoh phat na hi vaicha ka kisah talou. Vangam ka lut ding, hinna lekhabua na min akijih bang chu lou a lou pi e. Seiju ho chu thilha, thil kidang tamtah abol uva, thilha ho ga nodoh le kipah val uva, hung kile uva chu, kitai tah. Jesu koma report apeh uva le Pakai Jesun, thilha hon na thu angai jeh in kipah ahi. Hinna lekhabua na min akijih lut jeh in kipah in ati chu. Luke 10:20 a chu kimu ahi. Hia chu thilha ho hi i vet vet na hile, Pathen in Adeilhen toh mihem deilhen hi kibang lou ahi. Ajeh chu mihem in dei kiti hi kinei chu la na. Tehset nungah jong, nungah hoi kiti, dei kiti hi tehse jong mang lou ahi chu. Kei jong kakidetmo lheh chu. Pastor kahi vanga hi, kakitimlelna khat um ahi chu. Nungah hoi kamu ahile kavet nom thotho hi kalungdong chu. Ipi nasuhmo ham kati vanga hile kahet thei. Kaga seinom chu. Mihem khat kiti hin dei kinei ahi. Amen. Idei chu akilhen jeh a, deilhen kiti chu eiho pao hi chu akichi chu. Hilou ham? Ideimo kilheng lou ahi chu. Idei khat kilheng ahi. Leiset a chomcha nahin sunga hi ipi nakilhen ham? Hinpi ding le, monpi ding le, machalpi ding le, gasopi dinga ipi ham nadeilhen? Tuni jan in phatecha in kigel. Human market na Pathen ahunga vannoi leiset turan bol ahi Jesun. Kakipana khat hi. Gam hoi hoi, scenery hoi hoi, gam hausa lah lah vah le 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 kilom ahi. Pakai Jesu Galilee a langa achen, cinema hall maiya ana dinge, ti jong kahet lou ahi. Amen. Ama vang ba, ama history ivet na le, Pakai Jesu Christa hi, adinna mun, atouna mun, aumna mun hi, mipi lah a hi jing jing in ahi, Pathen thangvah in um hen. Ama interest, ama thanopna hi, nang le kei chunga thanom ahi. Nungah hoitah hoitah hung kisem a bazar hung doh khu vet lou di pamai kasah chu. Nikhat chu bazar a, Paona bazar a kache le, numei hoitah khat hi showroom a hi ana um ahi chu. Mitlha lou a kavet chu. Pamai kasa e ta lom lom. Koiham khat chu la chang tei ding ahi. Tah tah chu. Kaji nei jong kakisih le ve kiti chu. Ngam khoyang thusei le. Hoi kasa vang. Kaloinu chun thil avetna, ipi pi dress ho vetna, bang sei so. Kini chinu chu mitlha lou a kavet. Cha khu in mat doh ta ho kaloinu khun. Ipi navet ham atia. Chu khu kavet hi kati le. Nakum kigel da o. Vet nom chu kum in apoh ham? Hicha chu nungah hoitah kamu a chu kalunglut dan, hoi kasah dan. Eikipe ding hile kalha lou hel ding chu. Dei kiti hin mi asuh ngol ahi chu. Tehse khat in ilhem le iti lhepna kalha dam? Tehsepi khat in, "Oi pu, na on nalai am?" Thera. Gamtin si. Nakum nalha kigel doh in. Kiti di chu. Ahima nungah khat in, "He pa, iti nagel am?" kiti le, "Ipi o, ipi o." Lunglut pai. Hoi nasah lou, pha nasah lou, nalung in adei lou kiti chu nahinkho hi pui thei lou ahi ne. Amen. Pathen hi ipi nasuh ngol jou am atile, "Ka lhagao ngailua Jesu," ti chu. Pathen sungol jou hi mihemte lhagao ahi nahi. Tui dua dang chai poi, lhagao ngai a cha ahi ti chu cross sunga, hallelujah. Ise nao aboipi poi, na lhagao mantam dan aboipi ahi. Thil hi amantam ho hi kadei chu ken. Ipi pi jongle mantam kadei. Kachoh jou lou thu. Kachoh jou ding hi poupou hen. Kukite manchah dinga Boeing khat kachoh ding. Upai kanei lou jeh a, thipbeh a kaum. Leiset chunga hi dei kanei e ti jousen nakhut dom vo, dei kanei e. Kei vang kajao lou pi chu nadei uva chu. Ahivanga, mihem khat a ipen kiti chu dei kinei ahi. Hallelujah. Hijeh chun Pathen in Egypt gam a kona ahin puidoh Israel te masanga chu Pathen in Mosi mangcha a ahoulimna chu, Vo Israel te, tunin Egypt gam a kona kanatoh kathilbol ho jouse chu kavetsah tauvin, na Pathen u lamkaina, namelmate jouse kasuhthip namu tauvin, nagentheina, nakana jouse uva keiman kadinpi nahe tauvin, itobang Pathen kahi naho nahesoh kei tauvin, napupau Abraham toh kakitepna dungjuiya, abanban a phatthei kahin boh ho jong namu tauvin, amavang tuna nakom uva kaseinom chu ipi ham, namasang uva hin phatthei bohna le gaosapna, thina le hinna kakoipeh e. Tunin hiche hettohsah ding chun lei le van abonchan nangho hettohsah ding kakou khom e ati chu, hallelujah. Call unto the world. Call upon the world. Vannoi leiset pumpi abonchan kakou khom e, call them together to be your witness, ati chu. Nang chungchang hettohsah dingin kakou khom tai ti chu Pathen thangvahna. Ipi nalhen a, ipi hi nadei a, ipi hi nakilhen a, hitia hi hinkho naman hitam ti hi tuni jan phat a ikingaito dia kadei. Jim Reeves in la asa, "I rather have Jesus than silver or gold." Silver or gold. I rather have Jesus. Vannoi leiset a sana dangka sangin Jesu nei kanom jo e ti. Hallelujah. Sana dangka sanga Jesu kadei joi, kalheng joi ti chu, hallelujah. Tu chunga igamsung uva hi, nathil lhen le nathil dei in tunia hi gamla tah a Pathen a kona napui mangai tan ahi. Jesu Christa chu mol chunga Satan in alhep ma chu ipi abol a, mol chunga agom lam in seng kati, mol chunga apuidoh a, vannoi leiset haosatna le thil jouse avetsah a, iti ho jouse hi kakoma nadilsuh a, nadilsuh a, neihou ahile, aboncha kapeh ding ahi ati chu. Kei hi lang mol a pat a football peh a kahin peh lhah ati chu. Jesu boi lou pi. Chulai a kathil mu khat khu ipi ham tile, vannoi leiset pumpi sanga khu Pathen in, vannoi leiset ngolpi hile Jesu chu alhep lhah ati chu. Vannoi mite tobanga agel jeh a chu, mihem a pen jeh a chu, thisan nei a pen tah jeh a chu, thisan pu jousen leiset amangthah ding thil ho hi loupi tah igel tobanga chu, Jesun jong agel ding ham tia attack abol ahi chu. Pakai Jesun ima ding ti loupi. Leiset angolpi loupi. Nalhagao, nang le kei eiboipi, eingolpi chu Pathen thu. Hallelujah, Pathen thangvah in umhen. Chavang Kut a hoi kitetna number one lanu khu. Kipah behseh a, alam jot jong kisuhmo leu chu. Ipi ham tile, lhendoh ahi jeh chu. Ahile hung kigoldoh a, kilhengdoh doh ho khu kalung aset dan khu. Ajachat nu toh. Von la hoi tahtah a kikhui u. Reject chi. Hichu khu kadet thei lou a, kei jong hoi kitetna kajao lou chu. Khuti lou le kei Mister Universe a khatvei beh candidate na kapan hi dam. I kilhen lou ding hi ka by heart chu. Amavang, phat kitetna, chon ding kitetna, kitah kitetna, um le vang kapan ding chu. Umlou ahi chu. Leiset miten i ngolpi ho hi Pathen a dinga ngolpi kha mai poi ti hi amasapen a kaseidoh nom ahi chu. Pathen cha nahi a, pengthah mong mong nahi a ahile, leiset hi ngolpi chi hilou pi. Ngolpi kham jong hilou. Thipi kham jong hilou. Ju don ho kalungdon dan khu, ajinu sanga ju angailu lu. I love you more than I can say. Ju khai o chu ngailu. Ju don khat kadoh chu, nei neipi na ngailu nam tile, kingailu ngai dam. Na ngailu le na jong san da ju na don ni, ju i don vanga chu ipi, i nu ka ngailu poi ti nei lo. Kei o e bu ju ka don vanga, ka ngailu dan khu, ka loinu khu, khatvei jong ka be kha lou e. Ahile, na loinu chun, na ju don hi akipapi em chi vang chu, akipapi dong mo in thi lou le. Tuni jan in Pathen kel ta. Ipi na kilhen dem, tu chung kemai. Pathen asei chu. Kasei na ngai a, ka thu ngai ding hi na deilhen ahile. Hinna le phattheibohna na chan ding ti. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Amen. Adan chu na lhen lhen chu na ngai dei tai tina ahi chu. Judas Iscariot in kum 33 Jesu nung ajui a, Jesu thilbol thei nung amu, Jesu phattheibohna jong aneh adon. Jesu kidan dan jong amit tah a amu, achaina aman dangka 30 a Jesu Christa ajohdoh chu. Tahsa lama sum le pai joh chu Jesu sanga alhen ahi chu. Achaina ngai a, nasa tingsen a pau chu, khopi pam a kikhai le atumpi pohkeh ahi chu. Chu khu Sadar Hills ho inpi pa ahi. Kani lei bol ho asa tingsen a pau, ami u pau ahi. Amen. Dihna. Kei vang, hausatna jong ka lheng poi, vaicha jong ka lheng poi, Pakai, nei lhenpeh in kati chu kei vang. David in, Pakai, nangin nei lhenpeh na lampi a chu kache ding ahi, ti chu Psalm 25 ma. Hallelujah. Numei ho jong hi, insunga mou a hung lut teng le ajipa koma, ipi ipi le he boipa, nang thu thu kahe, kithat lou hi le. Ka thu thu, i hung kiti teng le kinah nam a chu. Na thu thu ahe, iti le kituh mo lou chu. Na lo lo, ni lo. Koi cha khu lunghang dam. Sun a jong, jan a jong, nanga kahi, na lo lo, ni lo. Anytime is okay. Pathen thangvahna. Na tuti sei mana chu. Kichepna na kinei ding ham. Pasal in jong, mi in jong, koi hi jong le angainom chu, na thu thu kahe. Pathen thangvahna. Tunia ibola i gamsung boi a, insung boi a, na hinkho boi ham. Nangin na deitah a na kilhen. Hinkho na man, na deitah na kilhen lampi a na che tah jeh chu tunia hi. Na chena lampi chu itobang lampi ham tina. Phatecha na hetchet lou. Bazar a na che a, alu na vet teng le nupi ho, Amun mun nalhen am, apha pha nalhen am? Seivo, amun mun nalhen uvam? Ha? Apha pha nalhen uvam? Ha? Numei khat in itia sei, ipi vanga kanei, hiche jongsen pa toh kakichen ham ati. Vang ahipoi, hoilang nave na hiche pa hi nakilhen ham kati. Kei tabang hoi nakilhen mo ham ha? Nungah ho hi angol thei dan u, nungah hon mi avet hi apolang avet chu. Apasal ahina, a character, ahin dan, achon dan, alunglutna, akipehna, hetchen louva, ji kilhen sese chun alhen khel ding mong. Kaloinu tah Hechong Kohima ka kimuto lhon a chu shock hi chu ma. Idei mo behseh a. Na sopinu thu kasei. Idei mo dan chu. Mi kidei mo hiti behseh dei mo hi. Kahinkhoa min jong toda le kati chu. Ahi chu dap ma dap in tin, akei chu kasuma nop mo le, kakitep lhon ni nikho la hung nai ta, hiche kon lai tah chu kanei pah dai chu. Mona kahoi, mona ka a chu. Kanei pah kit hi chu. Gon jong kagon kit. Tua bon hi kakivet vet le kahoi dom a chu. Aman hoi tah eijen phat na kahoi dom a chu. Ahile chulai a chu ache jam lou chu. Puldou toh, imut mo toh, gamtin kithokhom, nepat hung jao kit nalai. Phone a kakihou lhon a chu, mi jouse phat na chu, ahi chu ka aw hi ngai asah chu ma. As, napao dan, ikihou dan vang hi, na dialogue ho vang, ajija ngam poi, ti. Tehse toh kilou eisah lou. Romantic tah ho kaga houlim kit nalai. Ahile. Ipi nagel a kihoulimna kati le, nathusei dan, napao dan vang hi, pasal kadei chi tah nahi ati chu. Frank tah a asei chu. Ken jong ima jouse amin ahitai, akichai tai tia. Kiche chu vo hen. Imu chu kati anop lhah chu kisih val chu kati. Amitlhi va tut tut na. Bathroom a kachea galu kit nalai chu. Gin momo jong kam jing ahi chu. Galu kit ahi chu. Nao vop dan dan. Ahile. Sot a bathroom a kona um a hung doh chu mitlhi lon lon na chu mit pom jing chu. Kamasanga tou chu kasei ding agenda jouse ka cancel ta chu. Ka mood off jing chu. Kei jong kavet na. Tunia vang hi. Giltah thu kisei le, chilha lou ding ti kahet phat. Chong kati le. Pao talou. Nei deimo val ham kati le. Henge jong ati lou. Thip be, switch off. Kahethem nai. Mobile a kihouna jouse chu sumil jengin. Hibang lom lom a nadeimo toh na hinkho lungkei a nachen ding chu kalung la le kati. Hai tai te. Kalung ana poi, kalung ahang poi. Nei deimo jong kalai na poi. Kei thil hethem lou pasal kahi poi. Mi nei deimo mana lungleng a, alaina a, heart attack a thi ding chi jong kahi e. Numei hi bang atam a. Khat a thei, khat a thei lou jong abana um thotho hi doh. Mi solar ji hi nom a kiu a sao tah ding nalai. Kalung neo lou. Ipi ham kalungletna chu, Pathen in vana thil jouse le, leiya thil ho jouse hi, solar toh dinkhom a, kilhen in Pakai tile, kalheng e, eiti chu hallelujah. Mo mi kihilou chule ma. Cha hi, kaloinun ka value ahet lou chu. Ahi ding mong chu mi lhagao a hung chapang, tahsa lam a hung chapang. Kahung kipat ta chu. Chong thil khat gasei inge kati. Kei kaneo a pat a hi thil kiti ho kane he kati. Hai kane jongle ho kapai a, laiya kane. Komla kane jongle ho kapai. Bal kane jongle ho kapai. Atui kane jongle ho kapai. Alaiya kane hi. Solal hi nahet ding khat hi. Aho ahoilou, alai lang hoi e kati. Pathen thangvah in amen. Hallelujah. Hilou ham? Kon khat makeup abol a hoi. Powder, makeup, ahoilou, kihoisah ho hi, ahoi tahtah ahipon ahi, kisem louva, hoi ho hi, ahoi ahi ne. Tulai nungah ho hi, electric noiya ivet le phana chu. Jingkah a thodoh pana ivet chu, vohpi jing tho pat bang ni. Vet thei hilou chu. Kagol lan laiya, kagol lan lai kiti le tang chu kiti bang ahipon jongle. Ga kisei mai le. Kajinei na hung sot lou lai chu la. Ahile. Kol lang nungah khon hi Petromax noiya tou vai chu hoi kasah mong mong. Letter jong kajih chai ta. Jingkah a hi camp khat conference hi a, camp, amaho camp a chu kaga che chu. Letter hi kei jong hoitah kasakhao a kapoh a. Phul le lou a lelut peh a hung jam ding kati chu. Henu, henu, jingkah a kache chu vo henu, aho ana khe pet dan chu. Amai a, janlhah anu kang jouse, ana phe lhah pet tah ka katoh chu. Vo Pakai, kabol khel e. Kakang keng le jing chu. Ka letter jong kaboh a kapai jeng chu. Hiche a pat a chu jan le mi vet lou ding ahi. Jingkah le vet ding ahi, ti hi. Chapter thah a kalut ahi chu. Pathen hin thil hi mihem vet banga avet lou ahipoi. Avet ahipoi, mihem lhen banga alhen ahipoi. Pathen in mi alhen ho, akou ho hi ve nai le. A degree, apolang thil a alhen khatcha umlou ahi. Ahoi jeh, ahao jeh, abol thei jeh a alhen ahipoi. Ipi jeh a eilhen ham? Ilungset jeh a eilhen. Pathen thangvah in. Kei jong ilungset nu a dinga chu kasuhngol jou thotho. Tua kaloinu khu nadam uva le Sunday le namu diu ve. Kei toh kakichen masang chu hoi e chu. Kahung kichen chai lhon a pat ama hoimo cheh, hoimo cheh, kei kahoi cheh, kahoi cheh. Tahtah sei dinga. Kakihoisah hi a, kahoimo mong ta chu tahi. Masanga kahung sanga kahoi lou. Kahung masat lai Christmas iman lai chu vet thei kailou chu. Kakong jong 28 bou chu. Tua kaloinun hoitah eisem, eisem a, eivah, eivah, eivah hoisel le tua hi. Thao jong kang thao doh, kamel jong hi. Phatvet a kaga kivet le. Kaphathouna bou e tulai. Pathen kathangvah chu na. Ahivanga, kalungset cheh cheh, kangailut cheh cheh chu ipi ham tile, numei ahoina pa hi, atahsa ahipon, ahin dan in, mi ahoisah chu, hallelujah. Pate, nahoi nai, nahao nai, nahin dan adihlou ahile, nasumelse hi, nahin dan ahi. Hilam. Pa khat keiya hin dan adihlou, nu khat keiya nu hina hinlou, nungah khat keiya nungah hina hinlou, gollhang keiya gollhang hina ihinlou tengle chun, ihin dan dihlou pa chun isumelse ahi ne. Ken leiset chunga kakichat pen hi minset ahi. Minset vang kadet theilou pi. Sam kivo khel toh potna ngam hilou. Minset jong hi ajeh jang umlou chu potna ngam hilou. Hiche a hi Pathen thu kahin sei a, Pathen lhacha kahung pan a, Pathen kouna kachan jou a pan a, thil ni hi strict tah kakiven ahi chu, khatna numei. Anina sum le pai. Athumna, lhagao a kipan a tahsa kichai ding, kakichat pen tah. Hiche chi thum hi Pathen jal a kahung kiven nai chu. Hijeh chun thilha kakichat lou, numei kakichat. Thilha chu mu le kimu lou a khoh kasah lou. Igot kha lele jong le khoh lou, chamon jong helou, ken jong helou ka a khoh lou. Numei in igot kha hi boi a boi. Ba sam khat a iga chia pastor ivang a nungah khat in got kha kiti, ei, ei, ati u. Ba. Siren hung kingai chu na. Ti, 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 ti. Lama. Nungah khat in nagot kha a, imacha nati lou ahile, akisuh talou mi nahi chu. Na rai fa rai thei tahe ti nahi chu. Pengthah kiti hi, tahsa ngaichat thina ahipon, tahsa ngaichat jouse hetthemna ahi nahi. Hallelujah. Kilhagao hung mitsah a, no kipal ponge, sum le pai kipal ponge, nopsahna kipal ponge, mo seisei hih tang, na thisan am lai chan sea hi, lhanmol na jot tokah ahi, tahsa ngaichat toh natong nakikhen lou ding. Ijat tao jongle chun, na ngaichatna chu um thotho ahi. Numei dei jong um tho. Numei jong pasal vetlelna nei thotho. Numei tamtah najipa nadem a, mi napachat chat khu ipi jeh ham, najipa nadalhah a, na intompa nadeichat tai tina ahi chu. Pasal ho nathoh a kathoh la lou ti chu. Mi na insahpa napachat, napachat na, nangahpa. Mi mama pan electric jong asem thei a, ima jouse bol a. Pipe long ho jong in phatah keicha, kivettup ma, electric gui aset jongle ajop chet chet na. Nang la imacha don lou te, khatpa beh jong chu pengthahna nei le pha chu la. Gakicheng lhon to, gakicheng lhon to. Ibola nanga nga ham, gache jeng tang o. Namai kha ahi. Nalungthim ase poi ti tang. Mi ji navet a, mi ji sangtah nakoi a, najipa nadop lhah jong hi, Pathen douna ahi ti nasuhmil lou ding. Mi ji deicha gunsetna, ibola ji nanei ham. Nanga phaten kivet thim tang mi ti. Basa kijih khom a nasa, nasa gi project sulu, mang khat a kadai pu jaro ti ko namu la ham. Ipi ham, mi nei mi gou nahon nakisah lalpiu. Nakop diu ham, ha? Kalunghang ai. Kisei sei le kakilhaso ding. Hiche langa ding inge. Hallelujah. Hiche a chun sopite ho, kilhen kiti pa hi, thupi mong mong ahi, ti hi isuhmil lou diu ahi. Hallelujah. Praise the Lord. Hijeh chun Deuteronomy, tuina isei pa hi Deuteronomy 31 na kimu ahi, kasim lou ding ahi, ina kahin sim ahitai. Anal nal na mi masanga Bible sim jong khu Pharisee toh kasah jeh a chu. Bible phoh lele a, bazar a Bible pohtal deh pa khu, Bible Pathen kipana ahipon ahi. Napoh tal deh sangin Bible phaten almirah koitup chet in lang Bible a kisun ho khu, nahah da putan. Chu Pathen adei chu. Nalungthim a putan. Pastor khat in baptize abol e ti chu. Mi 11 hi baptize abol. Certificate ape. Certificate chan simdoh uva ahile baptize kibol jouse chu ajinu mina um soh kei e ti chu. Ajeh chu ajinu angailut behseh jeh a chu ajinu min chu alungthim a um um jeng chu. Kei kiti le, kati het song. Iga kita kha, kati song. Aga kise song. Mi khat an ta kha, song. Hichu chu ipi tina ham atile, kangailut behseh a chu kalungthim a pumchena cheng jeng hi chu. Dihtam kasei chu. Hitia chu na inneipin nalungthim alo a, nalhai lhan Pathen in nalungthim alo a le, iti kah a chu Pathen douna hinkho naman dem kati. Hallelujah. Thilsoh jouse, kachunga thil hunglhung jouse hi, Pathen kathangvahna hi, lungkhamna ahin pohlutna, Pathen eigeldohsah. Pathen thangvahna. Kipana ahung lhun jongle Pathen geldohna. Pahcha lei a kache jongle, O Pakai, hitabang pahcha hoi nasempi hi. Kamit toh kitoh hijat nasempeh hi. Nalung hol louva kalung naholpeh hi. Kakipana lom lom e kati chu pahcha leiya. Chi ipol beiya. Scenery hoi thim le. Selfie. Selfie kiti jong hi phatah a igel le. Selfie a pona selfies kiti chu. Kei selfie phone, camera selfie khu umna chu. Ahivanga selfie kakilah kha lou. Angol kihia ichanga lim kila dam. Ji ipol bih hi. Kei chu mi ni beh apan lou ahile, kachanga lim kilah hi kabol lou chu. Ipi ham tile, the word selfie, ei le ei kingailutna pa hi, Pathen jal a kakilhen lou pi chu, amen. Tuna ihinkho iman khel hi, nang ding nagel a, mi ding nagel lou chu. Na inchen ding nagel a, mi ding nagel lou. Hichea chu kani lei nabol u hila. Sapol neina ho vang chu abol atam poi tin nakhovel ho tam chu na. Hijongle igamsung uva hi, kani lei, ganja lei, ju jo, drug jo, brown sugar, injection kikap, khamna thei bol ho hi, ipi jeh ham, na insah, na inlhang, naji nacha ding, nagel thei talou jeh a chu, hitia chu hinkho naman ahi chu. Ipi ham nadei lhen chu, damsunga nomsa tah um ding chu nakilhen tah jeh a nabol khel chu. Leiset chunga nomsa tah a um dinga kigo a, nopsahna kilhen ho hi kavet nai le, nomsa tah a kichai khatcha kahet lou chu. Tuni chan geiya kei finding ahi. Solomon in ipi asei o, judu le thaodu le nopsahna dei ho chun vaichatna maljin banga hung lhung teitei ding ti. Kasei khel e. Hiche chu mi thase e. He who love pleasure will become poor, ati. Nopsahna ngailu ho, thaodu ho chu hung vaicha teitei ding ti chu, hijeh hi thao kaneh lou chu kei. Thao kaneh lou jeh ba. Thao ineh da le hoi jong kihoi chu. Tui hadon a kadon chu tulai. Tui hadon a kadon. Sum jong lut lou, imacha lut lou. Hoitah a idon a le kihoi cheh cheh, ijun jong chimset, i-eh jong a color kikhel jeng chu hoi a hoi chu. Aman abai abai, aphan apha. Hichu kaboipi chu. Very cheap, very good. Aman lhom, aphan apha. Tui hoitah a nadon ding chu. Number one, tuna ipi kilhen diu ham. Ken vang kahinkhoa, Paul in akilhen chu Pathen lunglhaina ahi, Pathen thangvahna. Jesu in akilhen chu Pa lunglhaina ahin, Paul in alhen chu Jesu lunglhaina ahi. Second Corinth bung 5 chang 9 na khu. Katup, kadoi, kadeilhen, kahinkhoa kaboipi chu, kei lunglhaina ahipoi, Pathen lunglhaina ti chu Pathen thangvahna. Choose to please God. Pathen kipana, Pathen lunglhaina. Hiche chu, mitheng Paul in deilhenna nei ahi. Kei jong hichea kona ho kalah a, tuna hi, Solal kaboipi lou ahi. Min dem jongle kaboipi lou. Min seise jongle kadem kaboipi lou. Min pahcha jongle pahchat kadei deh lou. Ipahcha ho chunga kakipah deh lou. Ipahcha lou ho chunga kalunghimo deh lou. Ajeh chu so chu katup kadoi hilou chu, katup kadoi chu Pathen lunglhaina ahi chu. Hichea hi thu kasei tengle maipha kavet lou. Ahao mena salam ho kailou pi ke. Eon minister hung tengle touna hoi hoi napeh. KBC ho jong hi Pharisai tama chu. Milen milal hung le touna hoi hoi napeh uva. Meithai chaga ho khu la nung langa tou ahi chu. Adih tah meithai chaga ho jong malanga tou ding chu. Jingkah nilhah a an ngol a tauva, milhi longa, Pathen toh kihou thei ho chu. Pathen dinga milei, milen milal ahi chu. Mo masanga tou ding chu. Minister ho hi ahung tengle nung langa natousah diu chu, achagu ho ban vetna nakoi u chu la. Crore, crore agu u chu amahon. Lakh, lakh agu u hi chu. Khatvei tou lakh khat ham khat houin sahna dan napeh u le, muvanlai banga nalen toupi uva. Kohima thu kasei le, Ungul khu sei dam lai hin. Ne chule na Ungul sei chu. Kua lhai a. Tribal Development Director hi chu Kohima khu. Secretary na mi jaum tah i tho chu. Mai thim get guna kua lhai a hung lut ni ti last a hung lut chu. Mi nei vohcha nei a, lai a hi kua nan lhai lut nam kati chu. Ka pho le ka nunga tou di ka no chun, oi pu. Nei lou mo, director poi. Su tal tou tal le um ji helou chu. Hilanga hung tou a, ta na tou lou di chu nung langa kitou thim tang kati. Hiche chunga chu, hiche pa ngul khu sei chu lhagao chang ahi chu Pathen thangvah nu. Pengthah ahi chu, ipi na mi hon aja behseh uva, pengthah thei lou chu na. Houin hi, kua sen leng lunga lhai a, hung lutna thei poi, vohcha hon jong abol lou ahi kati. Ei mi ho hi la la sa. Mo la la thang jong la. Che ding ke. Pakai thupeh jong la. Thei kahi poi. Na hahsa le khaini len doh ding ja khon na nom lut ji ji che. Ngailutna nei sa ka chom louvin. Pakai natom ka kin ahi. Na vahchoi la sah le, khaini na suh nam, na tou nam chu kitoh lou. Hello ha? Number one. Joshua in ipi akilhen ham Israel te masanga, kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng kabol diu ahi. Tunin na insung mi ijat ham kahepoi. Member ijat ham kahepoi. Nang mi nupa sese seng nahim kahepoi. Chanu chapa nei nahim kahepoi. Neilou nahim kahepoi. Aching nahim kahepoi. Amavang ipi nakilhen dem? Joshua'n Pakai kin bol akilhen ahi. Hallelujah. Kidang kasah dan chu, Noah le insung mite chun ipi ana kilhen ham tile, they had choose to obey. Pakai in kong kisui in ati dungjuiya, kong sui sese chu bol dinga ana kilhen u ahi, Pathen thangvah in. Hiche Noah te jeh a chu tunia, hiche gam a mi hijat ipen doh thei u ahi, Pathen thangvah in. Ipi jeh ham, ipu pau Noah in ana lhen chu, Pathen deilam tah ana kilhen khah jeh a chu, tuna generation ijat hi, vannoi leiset tol ilho uva, ichut uva ahi, Pathen thangvah in, amen. Hijeh chun pate nute tuni jan a hung kikhom jouse hin, ipi nakilhen dem, Pathen in vang option akoi tan ahi. Gaosapna khat kakoi e, phattheibohna kakoi e, hinna kakoi peh e, thina kakoi e, vo Israel te, kilhen tauvin, ahi chu hettheina, kaloupina kamusah tauvin, kakidenna ho, kathilbol theina jouse namu u ahitai, tunin nahet u ahitah jeh chun, ipi lhenna pha ham ti nahet tah jeh u chun tunin by force kabol poi, nahon kilhen uvin ati. Pathen thangvah in. Ju ngol thei lou hon, ju ngol theina dingin nei taopeh in ati chu. Kalunghang a itakin nangho kadonsah uvem kati. Nangho nomtah a ju nadon diu, adon lou pa katao kit nalai ding. Adon lou lou sei hih uvin kati. Tao ngai lou pa chu ingol le kichai. Nadon masanga natao lou, nangah na ding tao ngai lou. Ingah le kichai. He pa, kangah thei ding nei kithopi in. Itia adon na dinga nakithopi kha a. Angah na ding. Aman nabolsah dan dan a. Kangah thei na ding nei kithopi. Kakom a hung tao ta. Kabol ding. Kabol ji kahet. Hello. Nupi ho taona chu adang lou. Pakai, ijat dei khaini ngol ding kati vang kajou mong mong poi mi mi na. Kakihabol le kadu cheh cheh, kakidu cheh cheh. Nakihabol le nadu cheh cheh le kihabol da ta. Nga le chun kichai. Amen. Hello. Kei vang khoh kasa lou. Ningkum a colon operation kanei. September a chu. Colon operation kibol chai doctor pa kadoh chu ipi ipi kaneh dem kati chu aman. Apha pha ne ati. Apha pha chu ipi ham ati le aman. Thao ne hih in. Malcha ne hih in. Hahsa lou kaneh da e. Kaneh da le chomkhat ni kalol boi e chu. Chi aboi bou chu. Kilometer 1 jong lhing lou chi chi kikah chu boi hi. Chilai kho dalhah thei popo le anoi lang hon ahet lou pi. Akile lut lut khu, factory a le lut na le apei na jeng ho lou. Chilai kah chu boi. Chilai kah. Melse lam. Kuki mihem. Kuki chapa chanu mihem ijat ilol in ithao hi najah u chalou ham? Ha? Hichin nasuhmo le at jeng tong o. Vol lol, kiche o. Phet. Geldoh soh peh teo. Kei vang, kalol toh kitoh kalhen talou. Kasung kalai toh kitoh. Kathisan kaphe phatna ding kakilhen. Hijeh chun tujing tujan kaneh ho hi. Mary jong kei toh kivop sot le nagon teitei di. Kei toh kivop mihem kiti chu atahsa phamo lou. Pha teitei di. Ajeh chu ipi a kasei em tile. Atui a kache lou chu, apha kache. Isaiah bung 55 chang 3 a khu, eat what is good. Neh jong hi apha kakilhen a, atui kaboipi lou. Atui jouse hi atamjo, tahsa a phalou. Alhum, phalou. Malcha, ilol toh kitoh, ito toh kitoh lou. Natahsan lou a le, nalol ahet dan lang, nato lang aheng ta. Nali tho le tui chu la na, nato khu, nu tho ta. Veu ta kati. Eimite chu ahitai kihil lou le kihethei lou. Miching itam lou jeh uva. Sopo kipodoh ahitai. Dinam kasei hi. Ha? Atui a che hita. Natong talou va, alhum lhum ineh uva, thao ineh uva, vohsa ineh uva, bongsa thao ineh uva, ipi ham ikilamdoh, sugar. Ipu ipa ten sugar anei lou chu, min ulsa lou nga na atoh uva, bal lei, mai lei, encha lei, mim lei, changpal. Chang le mim atu uva koimacha, sugar vei a, BP stroke nga thi lou. Tulai a, hoitah a naneh a, natong lou hoila naneh ahile, nathina ding abai abai chu. BP stroke. BP khu ipi ham, brother project ati chu. Na brother pa project nga nachuh di. Ati ta. Kei hi ka BP nem chu ti la. Khatvei hi ka BP nem val in ti in kipei jeng chu. Taona ti kaman vanga che talou chu. Che phat nai. Ka thal nga rehsah ka um a ka, kaji kachaten kalu akoi nem uva kakeng hi aphoh sang u. Ka kivet vet le. Kanui hung ja. Dam ding kadei dan chu. Kakeng lang asang a, kalu lang anem a nem. Taona kaman le. Pathen in. Chungnungpen Pathen toh kihou a, hitia chu nei kihoupi ham ati chu. Chapa Pakai kabol khel ahitai ta. Phat tah kakithodoh khu, taona jong kamang e. Phat tah kakithodoh le, ka BP normal e. Tuni chan geiya hi Pathen lungsetna, sang jong sang lou, normal. Ahi chu normal a um teng le ki normal e. Normal lou ngen a um jeh uva, ki normal lou. Hallelujah. Hichea tua hi. Tu chunga jong pate sponsor program ja ve tong, sponsor Men Department Center Jerusalem Sapormeina sponsor by kiti chu neh le chah nop nop kikhen jongle i vah jou mama u. Ahivang vohcha kai lou jeh ahi. Amahon nadudu kisei tin kasei lou. Ahi chu kadudu sei lele, avah lele kai lou. Chu neh le chah hol kai lou pi chu. Hiche lunglhaina hol kai lou. Pathen in isolsolna ahi. Solal lunglam boipi talouva, Pathen lunglam kaboipi chu. Min asei pon kakilhen ahi. Pathen thangvah in um hen. Amen. Hichea chu tunia hung kikhom jousen, nangma kilunglhaina pa nadalhah a, Pathen lunglhaina hi nakilhen ahile, ana ven, nahin jong nahin ding, dam jong nadam ding, na inchen kisuh ding, nachenna mun nom ding, na insunga chamna leng ding chu Pathen alunglhai tengle, ivangse lou hel ahi chu. Pathen thangvah in um hen. Tuin kahung kai ho chun nahen, alunglhaina mite lah acham lheh. Pathen hi chunguva lunglhai lou pi chu kahet chu, ichu ilah uva chamna um thei lou pi chu. Nupa jong kitoh thei lou, insunga jong kitohna leng thei lou. Nupa hon kingailu tah a kihou thei lou. Nupi ho lah thou masasa khu complain bol masa jeng, strike bol masa jeng. Athou masasa, alunghang masasa. Athou nu kha kha, alunghang nunu. Lunghan a kikitet. Na itoh jongle, lungdam sel a kitong lou chu, eimi nupi ho chu. Nasuh kai la. Ken ma jouse bol nave ta. Naosap te, officer te, losang te, nomtah in lum nave ta. Nasuh nu ken in boncha kabol ing katin. Kabol chai tengle nathou nave nge, naosap te. A sentiment an toh kha dan chu chai na lou. Tua ve ta. In jong nom, ichennau gam jong nom cheh cheh tang, international highway ta chu. International highway panga cheng te tau chu. Moreh lamlen khu ve ta, aji jang um talou. Anop dan khu. Four lane hung che di chu, igam vai. Na mi mu hoi, avom jong hung ding Korea, Japan, Asia gam a mi jouse nadam soh nai le, nan mu soh kei di chu, chilai na hung lhai di chu. Hia chu tunia hi ipi nakilhen ding ham? Gam nom cheh cheh ding, in hoi cheh cheh ding, in nom cheh cheh ding, amavang asung hi kichai di chu. Ipi a kichai ding ham? Nopsahna ngen idel tau chu tunia hi. TV hile ahoi pen, mobile ahoi pen, amantam pen, iPhone. OnePlus mobile. Kachoi jou lou thu a OnePlus kadei chu ken. Ibola kadei ham, one plus one. Jesu le solar kigop le, aji jiu me, kipa OnePlus kadei. A meaning hoi chu. Pathen thangvah in. iPhone ti vang ho. I kijao jao ho katha si kit. iPhone. iPhone ama le U phone jong hung doh nalai di chu. Katha si chu. Aba OnePlus kadei. One plus Christ. Kei le Christa kakigop mai le aji jiu me. Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Hia chu tunin sopite Pathen in adei hi ipi ipi jongle kalungto ding le kathusei kingai ding hi vo Israel kilhen in ati chu. Hallelujah. Ipi asei ham, Pathen thungai chu ikilhen teng le. Phattheibohna hol angai poi. Pathen thu ingai ahile, Pathen phattheibohna neijui chu. Proverbs chapter 8:18 chu ivet na ahile, "With me are riches," ati chu. Pathen in ibola ama kilhen dinga eidei ham tile, Pathen ikilhen teng le, Pathen a hi ahoi jouse, apha jouse, anasa jouse, amantam jouse hi Pathen a um chu Pathen thangvah in um hen. Natahsan uve. Solal in Pathen akilhen a, petang, paralyze kahi a, kadam thotho chu. Ka insung uva, kapa le kanu lungdonna hi, damsot ponte, hingsot ponte ti hi, kei hinkhoa min aha seipeh hi chu kaneo lai a. Tua jong chu mi healthy tah, mi hat tah vang kahi lou pi chu. Kasopi kei sanga hoijo, ka upa, ka naopa, ka insung uva ahoi pen teni hi, ju le sa neh jeh a, gangtah thi ahi chu. Ipi jeh ham, Leiset nopsahna kilhen lhon jeh a chu boi chu la. Solomon in haosatna kilhen a, achaina ipi kilhen am? Regret. A result chu kisih chu. Ka hao nom e tiu sin khut dom tiu. Ka hao nom e. Dom ta hih ve tau chun ajeh chu. Akisei ding e nahet jeh uva hi. Lamlen pam a cheng ho hiche chu nahil hah nau hi. Leiset chunga mi jouse kitona hi kasei nom da. Let ding idei soh kei u chu. Hao ding idei chu. Minthanna idei chu. Ikitona hi chu. Tepi le mou hi kavet nai le bola kitoh lam ti kakho lai le alen ding kichu chu. Eimite la gal atam nei pi jenam koima chan neo kidei lou chu. Let idei jeh uva chu. Khatcha kilen lou e chu. Neo idei teng le Pathen in isuhlet diu. Pakai mitmu a kisunem in, khuti le aman nachoisang ding ahi ti chu. Eimiten tunia ipi kilhen uvem? Pathen lhagao mi hi sanga, lhagao a dim sanga, Pathen thu a hat sanga, Pakai a hat sanga, inchen, louchen, haosatna, nopsahna kilhen jeh uva tunia khatcha ihinkho hi man thei talou. I'm so sorry. Kakilhen lou. Kapan kaneo lai pi sam, Lalboi, ji nei da tan, naji jong vah jou pon nate. He pa, iti nahet nam tile, na umdan a kahet e. Numei vah jou chi nei poi. Namel jong hoimo, nathase kit, natui du kit. Kon nang hi nakilhen dem ti. He pa, aji ji hung um nante kati. Kei hi kaneo a pat a negative mi kahilou chu, positive tah kahi. Thil a sisia la kalah lou. College a koima chan kivoppi lou, kalhase lou. Aphat hung lhung lou lai ahi kati. Tua hi Pathen lungsetna ikivoppi nom tam ta sela. Hello. Tua hu, iveng a kachen khompi jong kapa kipah chu, "O Reverend Pu, nang veng sunga nahung chen vang hi, anom chom lheh e, kasunga lum e," atiu ta chu. Ahivanga matric ka fail lai, lekha kasim jou lou lai, school fee kabat lai a chu, koimacha kakim kavel a hung kithah lou. Thilha ho la ngai poi, nangho hi thilha nahi jeng uve kati chu. Ka inneipi masa chu aupan, Solal toh nakichen popo le kahou. Kanaonu kati lou ding nahi ati. Khatnu jong lou chal tho chu, niti dan ati. Apa ha pan dan chu, niti dan ati. Ahivang ken kahet chu. Ahi chu ilo tam ngap lou chu. Ahi ama kalut tela chu kalha lo 400 hi chu. 400 tolop sangpa chu kon ma naonu apeh nom doh. Na. Ahi tia hung im ding la, in koiman mu phalou na. Tolop kasan masat pen a chu kaloinu ing den ahi chu. U Lal, lhakhat tolop ham ta, hinge lhakhat tolop ve kati. Kanungah lai chu phalet sele, 500 nga ka pocket money ahi, ti chu ken. Nanungah lai a, 500 hi, nanupi phatna, 100 leng lha a, 400 ahi kati chu kalunghang. Second hand hita chu la, leng lha ding mo chu. Lungkham lou kahi chu. Ipi a kalungkham lou ham? Ken sana, dangka, leiset haosatna, leiset loupina hi kana lhana le ipi khohtah a, Pathen ikouna hi kana donbut ding ham? Van le leiset sempa, asunga thil jouse neipa chu kakilhen ahile, tu pet in min hethem hih jongle koimachan Solal thil lhen hi alheng khel e, anti lou ding ahi ti chu 1990, 89 Kangpokpi a Pathen kouna kachan a chu kahet ta. Ka future jouse chu Pathen in kicheh tah a eimusah ta chu. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Kei tunia IEM in missionary khat a kahung um theina chu John bung 6 khu chu. Nga ni le changlhah pheng nga, hiche jong chu chapang neocha khat sakhao a kona kiladoh ahi chu. Jesu khut sunga koi uva, Jesun taona nei a phatthei aboh phat na, mi 6000 jen chun aneh a paipeh som le paipeh ni val nalai chu. Hiche paipeh 12 jong khu hoitah study kabol le, 13 hiding chu Jesu a jao talou chu. Jesun anungjui ho number chu 12 chu, Israel 12, phung 12, seijui 12, Jerusalem gate jong 12 chu la na, 13 lhinglou ahi chu. Jesu Christa hi ama ding gel louva, anungjui ding ho gel pa ahi chu. Hallelujah. Kuki ho lamkai a Jesu apan ahile hiti pou te kati chu ken. Kaneo laiya bu kaneh teng ule, kanu le kapan asei khat hi, kalungdonna khat asei lhon. Chapang in atoh kin angai poi ti. Alu kaduh kit le, chapang in alu kin angai poi. Atui jouse amani nupa kihom lhon. Ahile kaneo laiya chu, kanu le kapa hi kagel gel le, vo jang na nu che, eimi nu, eimite nu le pa te ho. Bal anam atam atam asao pa hu. Nasam ahoi poi, hiche hoitah naneh ahile nasam sao ding ahi ti chu. Chapa nal deh duh chu kate kilhai man lou a kival, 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 ilu soh jeh na kini. Isam le pha mong mong lou tuchan geiya, tou kal kit nalai hile namu. Ahile, akingai, akina ngai poi, akang iti kit le nanu ahi ti kit chu. Hoilai a kijih ham nanu ahi ti chu. Atui dom, a-al dom, amol dom jouse chu, chapang akina ngai poi ti chu. Amani naneh a thil a thil lou, nala nalou chu. Kei hung cha vang hiche hi, mit ha pat na bol ding ahi ta, kapa tao pet ta, tao soh da chu kapa hi. Atao kah ahi. Ato kaneh chu kei. Ato kaneh chai a chu aban kabon le atao, amen ati phat na kilap talou dang chu. Ato hoitah kalhai a. Kalhai min dia kabal chu atui ta. Mol jat ahi chu. Hiche hi ipi jeh a ato kine ngai lou ham henu kati le akiphun se ti chu. Ato kaneh a pat na hi sun nilhum a jingkah a pat na nilhah lang chan gei kaphun nam ta kangai chu. Kanga nilhum kei phun lou hi lai chu. Hiche hi ka confirm chu ipi ham ati le atui jeh a chapang in akine poi. Ati thu uva hi, akine mo poi, kaneh in kaphun poi, ti chu ka confirm. Hia hi kei khang a hi modify kabol ta. Kachate jong sapang kakitsah. Kajinu jong vohcha kaneh uva apang kakhosah. Kaveng a ka u te hon, iti numei pipin sapang nakhosah. Numei jong ha nei, numei jong kam anei. Avalna jong ahom, eiho a jong hom, ama jong hom, aval le lut. No explain. Hoitah kaneh sah. Khatcha thi lou piu. Damsel u. Hallelujah. Ipu ipa te thuhil hi, i kasam ho hi, mihem thuhil ahin, chunga kon ahipon ahi. Amen. Tuna eihon ikilhen diu hi, Pakai in ipi asei ham? Hiche pa hi nalhen diu chu, nachepi diu chu. Amen. Pakai in hitia asei ahi. Kami upa pa min asei, kapu kapa te chonna hi, kapi kapu te chonna hi, Kuki hijongle chun, napu napa te chon ngai a chu, nachon chon ahile, Kuki nahi den ding, Pathen mi nahi talou ding. Pathen mi hi masa ta, Kuki chu ahile thisan hi chu. Leilam hinkho a chu Kuki kihi na ve ta. Tua jong ibol lele uva Kuki jong bei tultul ta hi. Ana heu cheh cheh ta. Chomkhat jou til Kuki kihol mo di. Kihol ho jong hi, achai cheh ni la nagon. Nang Kuki da te nate ei. Mizo ni Mizo, Mizo. Mizo marakta karamba Mizo ra ta. Chongthu ni Chongthu. Meitei ronda taba nungaitaba do, Chongthu ni. Gil tah a. Sei ngai lou pi soi. Chomcha khat nai bou chu me. Phung thu i seina diu jong, akichaina ding nai ta chu. Phung le chang thu i seina diu jong kichai bai di ta chu. Leiset a kichai chai le, phung thu chang thu kichai. Leiset a kichai thei ding ho hi, thupi tah a i gel lou diu. Tunia. Lhagao le tahsa hoitah hin kadei e. Na khut dom vo. Lhagao le tahsa hoitah normal tah hin kadei e ti jouse na khut dom vo. Dom vo, mit sin oi lou e. Kei a hi mit tol leuva khut dop sah te kahi. Masang lai preacher ho chun, na mit sing in lang na khut dom in ti chu jachat me na na. Kei a chu pasal nei chu la, numei nei chu la, lhingset. Dom uvo, normal tah a hin ding, damsel a hin ding, phatah a hin ding, kitup tah a hin ding, kadei e, ti jousen khut dom u te kati. Kilhen ta ngai le. Kilhen ta. Chungthang nung chomkhat kajui. Evangelist Pu Tongkhayang, Lukangpa nung chu sot tah kajui. Kajil doh chu ipi ham. Lekha hi hi jong le chun, vaicha jong le chun, Jesu kitup chetna i jui ahile, i hinkho hi ahoimo poi, akisuhmo poi. Mi vetnom a kihi, min jong i pom e, van in jong adei in, min jong adei e, ti chu kakilhen chu. Hijang kei a kachi. Mi kon le kon ho kai. Jang kei chi le kichai. La. Chi dan di am chi. Pata tan ve tau chi dan di ham. Chi chu chi thei hi, chi dan di lou ahi. Ale. Chi chu chi thei hi, adih lou ahi. Lam. Hoi kitetna chi dan chu catwalk kati. Ai tin Kangpokpi kichi hen, Kangpokpi na phah masanga kaikhen ban na kong gu bong dis. Beta, dihtah i chi le kilal lou chu. Kijangkhai that chu, ipi ham dihtah a kichi jeh a chu. Aita jong chi thei chu. Aita jong chi thei chu. Ahivanga lalum a chu. Aita jong chi thei chu. Aita jong chi thei chu. Abona hithei, amavang adihtah a pa chu. Chi chu. Dihlou chi. Koi ham i dem ding aita kachi le. Ha? Ahivang commando ho masanga khun ei chin chi kit le chun mol na ne tei tei di. Na. Commando ho masanga chi ting le. Kiphat lam ta chi guys. Mol ne lou na di. Hijeh chun tunin ka sopite ho, chondihna kilhen ute, kitahna kilhen ute, hinkho hoitah man hi kilhen ute, thengtah hin kitim, kilhen ute, Pathen deiya hin hi kilhen tan, tuchung revival program ahin. Hallelujah. Kolosse chu ivet na le, Jesu Christa ahaosat dan chu tia sei chu. All things holds together in him ati chu. Thil jouse hi Jesu Christa a kikhaikhom ahi ti chu. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Akikhai ho chu lheng hih in lang, akikhaina pa chu kilhen le chun. La. Bazar a bel kho hoi a hoi thei chu. Ahivanga bazar a bel kijoh ho khu ichoh vanga i-oi val lou chu. Ipi jeh ham itile asunga imacha um lou. Bel kachoh chai chai le kavaseh ne na ja kha vang. Ha? Ahile seiing kate, abel thupi ham, asunga kihon khu thupi ham? Kei tuni chan geiya me kihon tengle abel kaneh lou pi chu. Asunga pa kaneh chu. Abel kavet lou chu, asunga kihon kavet chu. Amen. Pathen in tuna navet tengle, ipi naboipi, ipi nahinpi, ipi nakisah lalpi hi Pathen hoitah vet chu. Nalim avet lou bou chu, nasunggil a naboipi pa chu avet hi chu. Pathen tah in kingaito tu. Oh. Bu kaha neh thim soh cheh a chu. Tuni jan in ipi nakilhen dem? Paul in vang Pathen lunglhai ding. Ijite jong hin a, pasal ho hi, numei ho. Nadei dei bolsah got hih ta. Nanop nop nasol got hih ta. Alunglhai nabol masa ta. Pasal hi ilung alhai ahile, numei ho soh a pan jing kidet mo lou. Thing e pet ta jong khu. Iti jong na e a, nakhut jong chu aleng ne, tile chun nang jong nahung ki e di. Ne di khat di. Pasal chu. Pasal khu alunghan kalse khu. Second thought anei lou. Heicha hung lele na, nachalpa hung ki e mai thu. Chusanga chun, napasal in thing a e pet tan, vo heupau, heumang, heulal, kei kahile heulal. Na chu na. Heulal. Kapen nakhut alamjang ne e, horai a kia na bang jing e. Iti jong chu na e a, ahel jong behel a na e doh ham atile. Akon ho chun lelut no, akon ho lelut no. Ajang ho jong e tong, ajang ho chu nang na e theina chu akon kon chu akon kon hin lelut ni. Ka um pet in nabol doh pi nge. Ana ho loi mi nataimo uva. Amitmo na ngan nasei khum uva. Aju don pouva houna nanei a. Natha lou hi navangphat is. Kei khampat tu khat le chun bong thum bong li kaso jong kahe. Tulai ju kham hoi pha na pha. Nang kham kit ta. Lunghang hi tong. Kaloi hon themkhat, themkhat ati. Kabol bol ahi ta, kou ki. Pi na lunghang han nge malchame chu pata na ko ne na. Kilom am ha? Naloipa toh kakilom. Ju hoitah kham ho hi, pastor hon jong kiphalou, cha chonphat dan ho. Jong ho a ho jong le, kate. Kei mi mo le jong le, nang houvin kainu beh chu phatang o. Ipi na lunghan han nange, taona mong mong le chu na ji ji kium te hi ji nange, ati. Eiho na kham ho kidet mo, akham ho alimsen ho adet mo kidet mo tu ei su. Numei khat ka gatil chu, ajipa phamo behseh a, ka gatil set chu ke. Ta, inneipi pha behseh a, ka gatil chu. He o, ka loipa dingin taona mang te ta, tao ngai lou pe chu. Dalha ta. Dalha o. Lesson pen, lesson pen. Ipi jong chu khampa koma na chen, na chen, nam lhakhat tabang dalha le chun hung kisih in tin phat ta ve ta kati chu. Tijat sa hi o. Ka ginchat ta na kilo hi e ta. Na kilo, ka kilo lou di hesa chu la. Ipi khohsana pa chu nei ko ham kati. Aman ahin sei chu, numeinu chu athusei chun eitoh kha chu. He o, kanunga apana, aju don jong kahe de he ti chu. Koimacha, nungah tamtah nahel in, ama ji ding hi koiman adet thei lou e ti chu. Ahivang ken ama kakilhen hi ajeh um ahi ti chu. Jesu Christa jal a, kahou kabeh Pakai hi, hitia hi um ahi ti hi kavetsah nom a, kakichenpi ahi ti chu. Kahin dan aphapa, ahoipa hi ahin mudoh a, nikho khat tengle alung akhel jongle pha, akhel lou jongle, angailu ding, ahethem um talou pa, hethem ding le, ngailu ding, ngailut ding hi kakilhen e ahi ti chu. Ahoi. Chuphat na chu ken kasei chu. Nathusei kangai le evangelist dingin qualify kahi, kakihe ne kati chu. Ken katilset chu. Katilset jou lou chu. Ahile ipi asei kit nam, chomkhat jong ahung valut in tin. Ipi na, ipi a na yo, e po ta. Jong mi mopa toh kimuto dia kahung e kati. Thipbeh chu phatna pha. Aloinu nasei chu kei vang kaloipa hi tuni chan gei ju akham vangin. Meithai ding vang kadet thei poi, ahai hai jong hi kei dinga phatna lai ahi. Veng sung le khosunga meithai ho kibolna kavet nai le kadet thei poi. Ama ju don hen lang kham jongle eihinpi maimai hi Pathen kathangvah na ahi. Anina, kakichen lhon a pat a ju don vang khatvei chang kaphalep chang jong abeng khai, nasei kha. Hung kap ai ta chu. Oi po. Tata kaloinu nasei hi. Dih mong mong chu. Kei ju chakhat kadon bou a mi vo ding lungthim jong kanei lou. Aloinu koma, lungdong hih tan, nikho khat tengle, kaphat thou thou. Hiche numeinu chu aloipa phamo lheh chu, ahivang ama phamo lou chu. Ipi ham ama nakilhen chu. Pakai phatna chu neipu vetsah ding ahi chu, chu kilhen ahi chu. Pathen thangvah na. Kavet vet le, hiche numeinu lungthim chu Jesu toh kilou chu. He choose to love, she choose to love. A inneipu chu angailu ding um talou, ahethem um talou. Kei ahethem ding le angailu dinga, hiche pa hi kakilhen ahi, ti chu. Eiho nungah ho chu ya. Ahe laiya gollhang ho jong khatcha ju nam nei sa ho. Themcha khat nabol jongle. Chingam hoitah lhaiya ipi ipi aga neh kit na. Kua ho aga lai tha le. Ju le kua ahal to sa nai le. Perfume nam chom be khat leng. Heo ipi ham nam e, ipi nam o. Kei vang ju don kadei poi, ti, kadon e, kadon e. Ni kin mo. Kei tabang mi chu kai poi. Ahe lai kho phat a pha chu. Ahile, akichen chai teng lang phat lou teng le chun, numeinu chun kadei. Mi jon chi. Ning lep la. Nahiti ding lam kei te lang jia kapan ta le. Mi khat pan jong ipi ipi le kichai nai tai ti chu khohsa lou chu. Pasal ho hi thilha tam a tam chu. Koubru le thingbung ho khun natoh amu jou talou chu, hichu nangho nakilhep tutu phat nauva hi. Amahon natoh mu jou talou chu. Assembly a kilolnauva chu, Keithelmanbi khu ilo diu ham tia hung uva ahile. Khopa manpha uva khu. Avet uva ahile, alamkai pa uvin, khongai uvin. Student ho hi, a oja ho sangin asang tai. Keithelmanbi alut talou chu. Ahi chu, oja ho chu thilha ho ahi a. Asatara ho chu mihem ho ahi chu. Thilha ho sanga mihem ho akhoh phatna chu. Bol ding ahe hi uva. Songkul lang. Songkul a, songthop la, pukhri la anung jot tauve ti chu. Akah lah lah, ahumhal jep jep kau seo, ahung vahlut ji nau chu. Ahivang anasa ho hung talou chu. Hila. Phatah tah in gel ta. Phat kadei ati jouse nakhut dom vo, phat kadei. Phat kadei ati jouse nakhut dom vo. Phat kadei e. Kipa me, kaphanom e tiu sin khut dom vo. Dom vo, dom vo. Na phatnom lou va le thilha ni. Kaphanom e tiu sin khut dom vo. Ibola iphatnom ham, itil iphat lou ikihet jeh a kiphanom e. Na. Hijeh hin, tun kidom jongle, dom tei ve tau. Hiche chu hetthem kiti chu. Hilou ham. Na kilhen pa hi na het ngai chu. Tua hi. Ka golan ti lai hi, ka pengthah jou a hi. Evangelist hon asei chu. Tua pat a hi lhepna hung kipan ding, Monday nia kipan ding. Na jet na vei a hung kipan ding. Numei a hung kipan ding, gamtin hung kipat ding ti le, vadohna ngam chi hita lou chu. Umdan chu kot kikha khum a. Bang vong bang pang ka hoitah vet na. Hoitah chan ngai chu ahil dan ho chu kati. Na jet na vei a, het thei lou a, het kah lou a, lhepna hung ding ati u le. Pathen thusei ho hin asei val u hi chu. Hallelujah. Pathen ka thangvah ahi. Ka pengthah jou a hi number one a Pathen in thil eipeh hi, hetthemna, hetkhanna eipeh masat pen chu. Ipi ham lhepna. Lhepna iti hung um ham. Lhepna hung teng le ilo ding ham. Min ilhem lhem jongle, ei ipan da ahile, upai neilou. Ka loipa, Reverend Thakju chu aneo lai a pat a nungah khat in adeichat, aling ho khat in. Ama hi avet lal behseh mi melhoi chu ka loipa hi. Lamlen a hi nungah nu hin sangkhol hi ang langa sisi honsa na koi ahi ti chu nungah nu hin. Bara jong jaolou. Numei hon ana sat dan u hi kidang kasa chu. Na thilpo na kiletsahpi dan dan u AK-47 sanga nasa jo a na kigel u chu. Ahile, lampi a na chan a, ka loipa chu akoi ta chu. Akoi a, jamo pin kisei le, phatak kei cha ho, agoi dan ta chu ma. Ka loipa in ipi asei em, Boinu, Satan in naman ahin, itobang in nangin bol jongle chun kei ka jao ahi ati. Hallelujah. Ipi bol jongle chun kalung alut poi, kei ka jao thei poi ti chu. Alona ji helou chu Satan in. Amen. Ibola ham tile, kei kapan lou ding ahi. Satan in eilhem nante, min eilhem nante, ipi in eilhem nante, kei kapan lou ding ahi. Kanung hin jui tau. Vo Satan, kapan lou le, jongsan, nangin ipi nabol thei ham? Kakithopipi le, na progress lou ham? Ipi a kibol nahi? Kei kapan jeh a, tuchan geiya, na inchen chi lhai lou ham? Kapan lou ni ni le nakivet ni. Nen gam bung bung a nakitah ding ahi. Chuvang chu Haokip ho style hita chu. Nen gam bung bung a nakitah ding. Hallelujah. Amen. Hiche chu chu me, Pathen in tuna right khat napeh chu, nadei dei kilhen in, nalhen masangin phaten geltoh masang lang lheng in nati chu, hallelujah. Ajeh chu ilhen hin, hoilam khat ilhun ding chu. Ju nakilhen ahile, jun hoilai nalhut ding ham? Khamnathei nakilhen le, hoilai nalhun ding ham? Nalhunna ding he masat. Mihem khat chu lam ijot kalse hoilam khat kilhung teitei chu. Vetang hoilai kalhun ham? Napa chalan in vah nilhum kei lou na chun namachal talou ding chu, chu nakitah dong ta chu. Leiset hi ipi kilhen jongle chun akidonna um ahi chu. Pathen nakilhen ahile, hinna lampi chu jumna chu, jimna chu, amavang ajim cheh, ajim cheh in, amavang nalut kalse chu hung an kit ding chu. Hallelujah, nopna hi chu. Hallelujah. Hahsa tobang nai, ahivang igalkai tengle chun hahsa mong mong talou ahi chu. Kilhen ngai chu, hallelujah. Hijeh chun tuni jan hin point ni kasei, amasapen a chu Pathen lunglhaina. Anina Pathen in asei tapou ngai ute kati chu. Pathen thusei ngai hi kilhen taute. Amen. Vaccine kikapna chungchang ahi, Khangburol lang chi, Zopi lang ho khun phone in bol uva ahin doh chu. Nupi khat ding ti chun, Mangvung nupi ho chu. Mangvung nupi ho pao dan khu hethei hih ve ta chun nahon lang. Oi, pu hung o tilou chu. Iti ana hang ham? Nahang a chu lampi a sel namu a mo? Oi pu, pakana bu naneh theina a mo? Chompal naneh thei a? Sadar Hills hon eipao hisah ahi ve tau. Ei chu le mi international player kahi a, pao jouse kihethei chu. Motbung lang hon eipao athoh khu Khangburol lang hon chang khat chang ahet kit lou chu. Kei jong kahung doh til a chu, min thu khat asei adih kasah le, hi bou reh ta, kati. Kaveng ho, ipi ham o, ati. Eipao chu le, ati le, eipao kaja kha he. Nangho ja seh seh chu eipao ham. Kei tho jong hi eipao chu me. Ume, ume, kati ji le. Eithopi pi u chu. Hia hi Kangpokpi Independent Church a ho thu kasei masat pen nia chu, Tongjalal, U Tongjalal khun na. Oi pu, Thadou pao nahet lou lai ham ati chu. Ken kasei, katho hi Thadou pao ahipoi. Eipao ahi. Natho chu Haokip pao le kilom e ta. Haokip pao jong umlou, pao hi chu pao. Ikichihsah nau chu chu. Indoh hi chu. Mi khat in, nupi khat in, "Oi, apu," ati. Kana ngang si khong chu la. Phone kibol dan mong mong lou chu. Ahita, friend tah kihou tabang a phone ahin bol chu. "Oi, apu," ati. Kei jong chu, "Ipi tai mo?" Tulai a lou kikap ati u khu, kakikap dam, kakikap lou dam o. Kei jong, nakikap nom le kikap, nakikap nom lou le hai ta. Ahita, phaten idonbut lou mo. Nang nakisong mong mong a, nang kidong a. Phaten chu neiseipeh tang o. Ata. Kei jong phaten kasei chu la. Hiche vala chu ipi kasei dam o. Cha, cha. Nakikap nom le, nakikap nom lou le, kikap dan kati ahile. Ama chun, akikap le kei ngoh got chu. Pastor Solal in kikap in ati, kakikap le, kahiti ahi tina di chu. Pansatna di kihol chu. Phala se le international player kiti me. Bailam that a mo ni jo ta. Ale cha khu. Thinglhang mi angol le ti hi tang, achi kit dan cha. Nang la nakikap tai mo. Khangpharol la hon itahsan dan u chu. Solal kikap le kikap de, kikap lou le kikap lou de. Jesu neopa dan a eigel u chu. Pathen kathangvah dan. Ai. Boi apu, i am tia nakikap le nin seipeh o. Kasei nom pen chu, oi apu thulou a, chalo lou ding ti chu, angol hihsah a tang Pathen mi ahet jeh a chu, Pathen mi khat in abol le, bol inge katin, abol lou le, bol dange, ati chu. Nanuisat vanga, naho sanga ching kasah chu ken. Hallelujah. Ipi a kibol nei vam naho. Nom kasah e, chinu toh kakihou chu. Miching mithem ho toh kihou sanga nom chu. Nei seipeh teitei jo, nakikap teng le. Kei jong, hinge. Tu tah tah kakikap lou pi chu. Ana nga nga tang. Ijam tah kathi lou le nan seipeh ni ve tang. Ahile hai ta te o, nga ta. Ihai lou le bana ipi sei ta do. Kakihou lhon dan chu style be hi la kakihou lhon. Pathen kathangvah chu, ipi ham kati le chinu pinu hin decision alah thei lou chu. Kikap dam ati le kon khat in 63 na jao ve ati kit. Na, Aadhaar card na boi tabanga chu boi chu. Hiche hi biometric tabang ahi jeh chun cheng hi aboi ahi. Atiu le kangburol la ho kikap ngam lou ta chu. Ahile buhsi avei kit phat uva chu kikap lou le kithi dem ati kicha kit u. Decision alah thei lou phat na chu. Ipi ham khat na chu lhen teitei ngai a, kihei teitei ngai vanga chu alah thei lou phat na chu. An gel uva ahile. Pastor Sulal kidong in tin, ama kikap le kikap hen ti chu. Ahile Pathen lungsetna chu kei tuchan gei kakikap lou chu. Akap ho jong kadem lou, akap lou jong kadem lou. Eiman kilhen ngai chu. Ihinkhoa thil hung soh ding pa hi, eiman decision la ding chu. Eiman kilhen ding chu. Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, Babylon gam a alen lut uva sohchang a kikai vang uva khu, tahsa sohchang a, lhagao a sohchang lou hi chu mo. Nahet diu khat chu. Physically bondage sohchang a, under the bondage a mo, a Pathen hou u le, atahsan nau hi, Babylon ten akhel jou lou chu Pathen thangvah na. Daniel bung 1, bung 2 khu sim leu chun, they had resolved not to defile themselves by the royal food. Royal food. Leng le lal te neh le chah a, sa le nga atui tahtah leng le lal Babylon te neh a kisuhboh ding chu amahon kilolna nei uvin kisuhboh lou ding kiti chu akilhen u chu Pathen thangvah in. I khut beng ute. Hallelujah. Amen. Na jet na vei a dihlou tah haosa ho jeh in decision la hih. Na jet na vei a min dukan dihlou tah abol a ahao jeh in nang jong hichea chun thulhuhna sem hih in. Amavang tunin Bible phaten simin, taona hoitah in kiman in, Pathen in asei bangin, Pathen in nalhen dinga adeipa chu kilhen le chun tunin nahinkhoa akichaina lam tengle mi nui lou ding, nang nanui ding ahi, Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Athumna kasei nom chu. Masang laiya Christian hon common a ana kilhen u chu. Vannoi mi toh kibang louva hin ding kitipa chu ana kilhen u chu. Live different from others. Midang toh kibang lou. Neh jong, don jong, Pathen hou dan jong, kitahna jong, imalam jousea hin dan mong mong chu midang toh kibang louva, vannoi mite toh kibang louva hin ding chu Christian masa hon dettah a kilhen u chu Pathen thangvah in. Hallelujah. Tujan a chaina kasei nom ahi chu. Pathen in hung doh uvin ati chu. Pathen in masang lai Christian ho chu hung doh uvin, achom in um uvin. Hung doh uvin. Come out! Atheng lou, aboh tapoupou tongkha hih uvin, ajeh chu nangho mitheng nahi tauve. Atheng nahi tauve. Atheng kiti hi, aboh akiladoh jeh a atheng kiti. Anen akiladoh jeh a atheng kiti. Separated life. Aboh toh kitimat talou chu atheng kiti chu. Holy. Kasangkhol hi theng lou ham? Kave vo, theng lou ham? Ibola theng lou ham? Ibola theng ham? Anen lou jeh a theng. Ane nam lou jeh a thi. Ka mai le theng nasah na ve. Nupi hoitah in ve vo. Ka theng na. Ka mai theng na. Hello. Jite hung lunghang mai thei sa. Kei a nu chu ha ve lou. Ka vet manai macha se lou pi. Na ji ka vetpi jong na vangphat. Pasal ho inuijat na mam hi, aji hoi thim a le phat jousen agenda behel in gari neo a pu lele, pu lele tin. Lenpi lele ve to, ipi ham ti advertise chu. Mi hon an doh til. Na loinu ham ati le. Hichu la, hichu la. Ahivang a, ajinu kisuh lou hi, apau nung ajui nom vang a, apau in, ina kim thim o, ina kim thim o. Podoh thei nai poi ti nai chu, podoh thei nai poi. Kei a, 2014 a chu, ka loinu Hechong khu bazar a ka pui lele chu. As, bazar a che lele ding hahsa ka sei ti, Meitei pau na het lou pi chu. Ahivang ka target chu adang lou chu, mihon, na loinu ham ti an doh theina ding a ho ka pui lele chu. Ka veng hovin, Pastor Solal ji dingin apamai vale. Ken pamai le pamai lou le kei a. Na kilom mo vale ta, kilom le kilom lou le kei a. Hallelujah. Oi pu, nungah hoitah nan kimu na vang a phoi, ei cho khan sei diu khu kingah lal hi chu. Haokip ho le Touthang ho kibah nau chu. Min i thin, i thil nei an pachat nai le, cha kidonsah jing chu. Ipi na du am? Ai di jing chu na. Da chu Hechong ka po lele jing chu, ka po lele mihon. Oi pu, akisei sei nu chu ama ta, hinge le nange, kon mi ji po lele dam ya kipo chu me. Hung hung o cha don u te. Oi pi ta tuna kisuto a ti le. Mo va va jong le hotel kilhung chet chet, kilhung chet chet dei chu. Hallelujah. Ipi jeh ham ti i kilhonpi nu kisu ji chu. Ka jinei masanga chu. Ka nite ho loi, ka sopi ho numei ho kisah lal na chu. Numei ho lou jong le, jinei sa na, ho lou te. Agenda number one chu. Nang tabanga aji thi ho lou te. En la kham kham a. Akum tam jong kidei lou. Nupi sa kidei lou. Ya Bible kan phoi ta chu. Thempu ho, aji thi hon. Numei ahol teng le. Itabang numei ahol am ti kan kihol hol le. Leviticus a kan kiphodoh vo he nu ka kipa dan. Thempu a, ji ding kiti chu aji thi nung teng le, nungah tai lou, nupi sa hi thei lou, kiti a chu cha, Pakai na bol hoi ni e. Hallelujah. Cha pa na, taona hoi ta kan ma te hi bou re ta ta o. Dilsa Pathen, ka inneipi na ladoh ahitan. Aphatna pha na ladoh le, aphat cheh nei pe ding jin na koma kipa thu kan sei e, kithum tho lou chu abol teitei na dinga ho kibol kit ta. Ahoi khat na ladoh le, ahoi cheh nei pe ding ji e ti ka hethem in, hijeh chun na koma kipa thu kan sei nahi. Tua Hechong kiti nu toh ka kimuto ding ahin, ka sei jouse aman ahetthem ding jeh in kipa thu ka sei e. Ajeh chu nangman hetthemna na pe ta ding jeh in ka kipah e. Tua kitao masa amin sa kichi hi chu. Hallelujah. Pathen in atah tah abol sala. Mi toh kibang hih. Ibola mi toh na bah ham ti mi na vet jeh a mi toh na bah. Pakai ve ta. Pakai ve ta. Jesu ve le chun. Na hinkhoa thil na lhen hi, na lhen khel lou hel ding ahi. Hallelujah. Amen. Eiho, eimite hi, alhangpia ihinkho adih thei louna hi ipi jeh ham tile. Eihon midih sanga midih lou ho ivet u chu. Adih ho kive lou. Lhagao a kitah ho kive lou. Lhagao a hat ho kive lou. Lhagao a nasatah kukal ho kive lou chu eiho hi. Mi jouse toh kihou thei thei na ding. Hiti lang joh chu boipi uve chu. Meitei ho singju khu akhelpi atam jeh a tui hina chu. Hinkho hi singju hilou pi chu. Singju nadum e na, hinkho jong singju dan a hinkho naman chu ithei lou ding chu Pathen in atheng adei chu. Akibang lou. Achom beh adei chu. Vacha ho lah a khu kache le vacha leng leng jing chu ipi ham itile vacha toh kabah lou jeh chu. Nupi ho, voh en napeh le vohcha khu kipah chu. Voh kul a nang jong galum tang. Ama jong imu lou ding, nang jong neimu lou ding chu. Ahi chu nangni nakilona lhon neokhat cha umlou chu. Nathei a. Mihem chu ikibahpi lou ahile kihou thei lou, ikibahpi lou ahile kilhon thei lou. Tua hi Meitei toh nakivop thei, Pangal toh nakivop thei, mi jouse toh nahi thei chu ipi jeh ham. Hichu khu Meitei pao a ipi kitim, kasubi kiti chu. Nangai nom le ngaina, nangai dalhai. Kei Ukhrul gam mi kahi chu, thengpat pat na kasei. Numei kijoh kiti. Mi jouse toh hithei. Chonset lah a alenpen hi commonness hi chu common. Mi jouse toh neilhanga thil neikhom hi. Chonset ahi chu. Meitei khat toh khaini nanehkhom thei le, na Pathen lhon chu nahel ta chu. La. Kol khat toh naneh kibah ahile hithei talou chu. Railways South India hi kaha che chu kei. Train a koi tou teng le compartment a itou khompi ho, kol ho apha tahtah ma chu. Abang le prasad pouvin pen tin. Ajou teng le Ram Ram ti uvin tin, hou chai teng le prasad hin hom uvin tin. Ye kha lo prasad hai ti chu. Nahi khate bhai sahab. Shukriya ji. Nahi khate. Kyun? Hum log Christian ho. Christian hai bhai. Christian kahi ve ti. Oh, sorry. Hallelujah. Ipi ham ahin hetna chu, Christian hon soh bol lou hila. Ti chu chu. La. Churachandpur a officer Dongjathang chu, thita chu khatvei langa chu, achapa hin medical apoh chu la All Manipur a na, North East a medical officer alenpen chu. Dongjathang chu na. Amitabh Bachchan crorepati pa in, Kaun Banega Crorepati. A project khat hi, Dongjathang in soi, income tax officer ahi a, ama signature ngai chu. Please put your signature. Please sign it. I will offer you 1 crore. Crore khat kapeh ding ahitai. A peon pa sol chu. Dongjathang adonbut a chu, I'm a Christian brother. Gentleman, I'm a Christian. Kei Christian kahi. My duty is to do what is right at the face of the government who appointed me. Government in kei appoint eibol ahin, government masanga maiya adih bol ding chu kei kakinei, ka duty ahi. I am not here to earn money. Government has already given me enough salary. Lhalo hoitah eipeh ahitai. Hilaiya ken adih kabol ding. No, no, sir. I cannot sign it. Signature kapeh thei poi. Christian kahi ti. Hiche lai office a mi tamtah kana kimaitopi teng nang tabang a ngol kahepoi ti chu, Amitabh Bachchan. Khatvei seh seh soi kahi a crore khat kiti chu. Noi le Pakai. Ka phat hung lhung dan tampa. Soi na ka. O Pakai. Ana hethem mai o, soma khat phaten nan pe nange. Soma khat ipeh u jong hi kilepna neilou ding. Saikul lang ho kitil chu ipi ham tile, hou lamkai khat asei ati chu. Bou nabol thotho ahile soma khat phaten peuvin ati chu. Ibola pastor reverend hon chu asei u ham tile, amahon phatah tah soma khat apeh lou le katolop ten ding ati chu. Natolop nagel thupi jeh a chu Pathen masanga najou nasei chu. Tua hi naneh ten leuva, kaneh ten leuva, katolop ten leuva, Pathen in adih poi, black ahi tile black a koi ding, white ahi tile white a koi ding. Chuchu chu vannoi toh kikhetna ding. Hallelujah. Pastor hi ngailou, evangelist hi ngailou, if you are a Christian, Christian nahi ahile, nadam sunga hi adih nabol le kichai chu, chuchu chu vannoi toh nakikhetna ding. Hallelujah. Amen. Nupi ho la, mi khat athi teng le, natehpi athi le, Pakai, ani, mo nadui lou le, ani. Na chapan mot nan chohpeh e. Chapa, athinu hung thou dan, mot in nane phu ta tet le kati chu kei. Mi athi phat na mot thu kisei dang. Adam lai a chu mot thu sei di. Athi nunga mot thu sei lou di. Mi vet dinga dih, mi vet dinga lainat um, kati amounu in, athi nunga jong mot ane sa man lou chu, alainat pi le e, ati api alungset ne, hilou pi chu. Kamphat maimai hi chu, Pathen in, nakam a nasei dih le jongle, nalungput adih lou pa chu Pathen apom lou. Vannoi leiset mite toh kibang lou a hin ding. Mitheng ho chi masa ho chun akilhen u. Hallelujah. Amen. Nanom nam em? Mo ho jong, mo dang toh kibang hih. Tepi ho jong, tepi dang toh kibang hih. Tese ho jong, tese ji hen. Nathi vah ding toh, naphatmo toh kitoh lou pi chu me. Meilhei hon. Phana lai lou am? Ha? Kei vang imacha nei thoh lou chu. Battery ho nei thoh lou chu. Hallelujah. New Lomlen a ka um lai ahi. Numei ho hi agenthei behseh teng le bol lou lou dia bol jiu. No lang hi, nahung hadam mo le, Nepali ho koma nache ngap cha. Khut lam ve pa, thao ve pa. Thi jong le chun na, thil ho na kichu nalai diu. Vantil ho hung na kei lom. Thil a, hei a, na ngaidam in khatvei a kei koma ipi jouse hung bol a. Sapal meina thingbung te ahung vai le, amaho mi le Pathen mi hekhen hih ve ti chu. Akilo gam phat uva chu. Alamkai pau. Hoi so, hoi ho ham mo. Anoi del pa chun. Aha lampa hoi, aha lampa. Anoi langa pan. E hoi le iti a lam lam hin ange. Abol thu hi chu, abol thu. Nupi ho hi, aphat pen hi atao pet seh seh hi chu. Nupi ho phat pen hi, atao pet toh a imut pet. A imut pet na hung hang jong um nalai. Akhang mang a. Na don thi bang kai. Dikit. A imut pet jong. Ale ka loinu hi bank manager khat in ahin seipeh chu. Kerosene a bu kahon jeh uva chu, puhnat chu mi phalou sile mo chu, nu le pa te government service bol ngan hiuvin tin. Family hao lom lom hijongle, lo phatah tah a monthly income nei te chu, ka loinu masa chu. Ahile, stove a an kahon lhon chu, apuhnat kei chu. Bu ihon le bu vang chu ihon to mo le kerosene nam ji chu. As, u Lal ta, ita hinkho man man ding vang kadet the ta ken. Chomkhat mang tang o, chomkhat mang tang. Kathi chan gei chu kerosene a an hon ding ni kahi lou pi chu me. Kerosene khang hi chu tai, kerosene khang. Chi chi le hen akhang in ahin puh puh di chu me. Kati, ya kasei uva ka convince lou chu. Aphat phat nan nasei, athil jouse ta. Aphat phat na kasei lou le, aphat mo mo na kasei da mo. Ka telsing lungchang hung pah doh ta chu. Ka kinah nah lhon. Ahi cha hi bank manager pa khat koma cha problem a kasei le u te khat hi chu hung dim ho hin. Form khat ahin pen tin, aloipa signature hin lan lang, document hon sulhing in lang, ati chu. Ahile document chu kasem ahile, patta len jong ngai a, ipi ipi tamtah lut chu. Ken kasei chu, eini bahara cheng hin pate le naipoi. Ibol le vang sum imu ding ahi, neo boi. Stove jong imu ding ahi, gas cylinder imu ding ahi. Amavang, jou jouse a cylinder a eini hon chu kei vang kahon ngam lou ding ahi. Nei jong kane ngam hih. Hichun, anoiya soi kikai jong kakai lou ding ahi, ajeh chu kei Pathen thusei kahi, Pathen cha kahi. U Lal, leiset a nachen nalai chu, leiset a kacheng e. Chomcha khat kachen ding ahi. Permanent na kakhu ahipoi. Nang jong nachen lou ding, pao pao hih. Hichea hi numei ho hi, U Tongjang in, numei ho hi kagel gel le bang toh lhoh be ding in nakilom e ti chu. Naho tabang jeh e kati chu, kalunghang val ta. Tuchan gei cylinder jong neichohpeh lou. Kiphin ahi chu. Form chu kale choisah. Bank manager pa koma chu chen tin, kaloipa anompoi ti. Naloipa chu New Lamlen a um hita lou pi chu vanlang lhung hita chu vanlang lhung. Hiche kum mama chu nungah khat in taona kaman a ahile, he pa, nalim kamu e. Ka first scholarship hi koi kapeh dem tia taona kanei ahile, katao pet in nalim kamu e ati. Hichea chu cylinder chohna dinga a first scholarship chu soma khat jong pelouva, aboncha kei 100% chu ahin choi a. He pa, Pathen in pha asahna lam khat na kimal lhon tan tia hung peh chu. Hichea chu gas cylinder kachohna tuchan gei kaman nalai. Nga, nilung ningin phun louvin. Nga, nilung ningin phun louvin. Nga, nilung ning ta in phun louvin. Kaja khai tiu sin khut dam vo. Naja le kamoisepi naphun phunpi hi jo. Tha sao ti. Nga, sao ti bon sao. Nga, nilung ningin phun louvin. Nga, nilung ningin phun louvin. Nga, nilung ning ta in phun louvin. Kukite dinga kisem ahi tiu chu chu. Kahinkhoa thil khat achaina kanei ding te. Kahinkhoa thil khat kahin sepi hi ipi soh jongle phun lou ding. Hia chu kaneipi athi nia hi. Athi chan gei sil jong kakisil lou. Namthet a kaum. A ui ati ding nu lam hi achoma lumai pahna khosa lou, independent kaman. Kisil kathaset toh ahile. Ai ta, ui thet a kaum. Athi nia, athi kon langa chu kei le kei nam jong ken kakija chu. Kei kapa hi lha thum a khatvei kisil chu. Thoukang in ape le thoukang ho joh thi ahi chu. Apum changa acid hita chu. Thoukang in ape le thoukang kare ipi ti ham a. Poison ta chu kapa hi. Chudan a kei jong chu kisil talou. Ui thet. Kaneipi athi nia chu hoitah kakisil a, kaginot valset na. Perfume kakikah ui thet na. Sangkhol athah le toka athah kakichen a. Kap jong kap talou a kipah tah a kaum. Ipi nasei vang, seithem hon. Solal abana ding akigu tai athi kit. Heiha. Athemgao thilmu jong chu dih tho kit ahi chu na. Kakigot hilou pi chu. Kahinkhoa thilsoh jouse hi complain kabol lou ding. Ipi jeh a kabol lou ham? Pathen in kachunga lhung dinga pha asah le aphat ding jeh a pha asah ahi. Kanung hin joi vo. Kachunga thil lhung jouse hi aphat ding jeh a pha asah ahi. Hiche chu kapom. Chea chu, kachunga thil jouse hi kipah tah a ka um ahile, ka Pathen in kakipah pana ding eipeh peh kit jing chu. Hallelujah. Kipa ji he nai le na. Pha chu. Kipa ji helou hi, nathi toh kan kipah hi ve ta. Ibola nakipah lou dem, kipa ji nahet lou jeh a nakipah lou. Kipah lou ta, nathi teitei. Namai sua kahe. Eimi ho mai hi. Mo nai hoi mo na kau ei mai hui lhei lou. Kei lim kakilah na jouse ve tau, kanui louna um lou. He, he, he. Lim kakilah na kanui louna kahol le kamu lou. Kakilah na jouse min smile ati masanga kanui hi. Kon eihil ham chu, oi Pu Tongjang in eihil chu. Kapenpi lou, kabol bol, kabol doh pai. Pu Tongjang in asei chu, miching hin tin. Kaloinu Akim toh nang hi, nanui lou ahile, lah lah ding nahi lhon e. Ichapa nai kalunghang a, room a phat vet kan kikoi a, kathusei ding pat hong kaga nui chu. Kabol bol a tahi, kabol doh pai hi chu. Semthu ahivang tahi original ta chu. Kasei nom chu, nui hiva kaum jing ding e, he, tin lang, kilhen in lang, chipin lang, hinpi le chun, nanei pai ding chu. Kei jong chu chui chu. Masanga ni mu ta kakila lou chu. La. Thu isei jongle konkhat in min thu, konkhat thu asei le angai hoi u si aimut soh chu. Ahi chu aseipa ngaimut soh jeh a chu. Aimu lou ding hong, aman akithopi le mi jouse aimut sah chu na. Upa khat in achate Goliath le David kidel thu chu aseipeh le achate jong alhusoh kei ve ti chu. Hitia chu David in songkang chu apei, apei, apei in aga se le Goliath chu achalpang tah asep khan alhu tan ahi ti le achate jong ajao e. Ale kei kachate thusim kasei teng le ka upat kadalhah. Ka upat kadalhah, ka kum kadalhah, ka hindan kadalhah a, chapang ho tabang a ka um a. Pau Tinlen aneo lai, Pau Munlun jong, Pau Munlun vang ko len thim ta. Goliath le David kibol thu kan sei. Goliath chu asan asang. Kan ti chu na. David chu aneo aneo. Songkang apei, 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 aga se le Goliath chu. Ka chapa ni apa, he pa bol kit in, bol kit in. Avet nom val. He pa bol kit un, bol kit un. Kei thuseina nomtah imu thei vang chu thilha vop ahilou le. Vop khat nanei lou le imu hih ve ta. Ka hindan momo hi, lulhu khum imut sona thei kailou chu. Kilhimna thei kailou. Mi konkhat thu asei le, hitichun Bethlehem a pat a hungin Galilee lam lam sonin, Calvary langthing cross chunga hung. Meilhei ho lah a vang ahi ta chu sei le ngainom chu na. Ngai thai na mama ngai da. Prabhu Jesu na leng lak pamatam da. Bethlehem a khundu da leng lak thuna thumlu da na. Mary khoubi mama dun sakpi duna. Leng lak pi duna. Bethlehem a khundu da ma leng thar i ba matham duna. Aga ate le mei lo, ba, ba, ba lo, ba lo, ba lo. Amun in apo chu na. Ela. Amun dungjuia chu ngai sala. Moirang a kum masa lockdown masanga chu khatvei kou uva. Meitei style a lecture kabol chu pung 3 kasei khat chan lulhu lou chu. Oja se Meitei ro ta karino. ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯔꯛꯁꯤꯗ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯗ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯡꯉꯟ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯛꯏꯁꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯛꯏꯗꯀꯣ꯫ Ati. As, oja nang Meitei male te, manba natene, Meitei nine eise, khangdro, ha. Meitei dan a in gel phat na va chu khat te jo, i lungset dan u hi o. Ijeh chu Meiteihon, oja ki lecture si tongan le ti chu. Tongan bai lou pi chu, amaho kahi phat na chu tongan bai he. Tai ho la chun. Jesu na, taibang atu ta, lakpa matam ta. Na vang a phat ja, na tu lhingset na nahung kinung le. Meitei officer ho, Mao a chiu chu, Meitei officer alung na lheh ti chu. Ahi chu Meitei pao tho chu val behseh hi chu. Ikai khona bata, mati charaba. Maru ani su jao ve. Meitei ho chu nai ma, sire, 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 sire. Matik charaba ti chu mati charaba. Maru ani su jao e. Okay. Hia chu point thum kaseina hin, sumil pou te, sopite ho na. Revival hour ahin. Tunia, ahung kai jouse ni kilhen ding chu ipi ham. Amasa, Pathen lunglhaina. Anina chu ipi sei uvam, ha? Pathen thu toh kitoh a hin ding chu kilhen u te, athumna, achom beh a hin ding pa chu kilhen in. Amen. Vannoi in asei jouse, no. Pathen asei ding, yes. Paul in Titus koma lekha ajih a chu, no to the world, yes to Christ. Christa in asei le, henge ti ding, vannoi in asei le, no! Ti ding le, Christian ho igimnei diu ta chu, hallelujah. Amen. In kua na pi, ei tou te, tamo, sauno, ei Christian ni. Judi, ei Christian ni. Brown sugar di, ei, tumin leo, ei Christian. Meilhei lai chi ding le na. Ei tai bol a, varu baya de ti le. Meilhei phat na pha chu by force a bol lou. Varu baya de. Sorry. Eiho, eimi te kho khat hi. Min chana don thei na lam ta. Phanu lou da mo. Phanu lou da mo kita i khut lang hung ta ho la. Sapte khu asei uva kachi kha lou lai chu. America lah a da, England lah a da nga khu. Min chana bu na pe chu. No thanks. No thanks. Kane poi, kadon poi kiti chu. Kiphatlamna nasei kal si chu. Nadam sunga en nangol di ta. Do you like it? Yes, nangai jeng. No thanks nati le, nakiphatlam jeh a chu, Sunil ko en nangol. Koima chan avel vel in, eimi ho bangin nape hih ve. Eimi ho chu phana lou dam ti khu, nipen tina ihet jeh uva khu. Ape hon jong kipe thotho chu na. Phana lou dam ti chu kidon them in. Kidon loi loi in. Chi khu chu na. Ilou ham. Ichu chu ipi jeh ham tile, iduhdah lou jeh chu. Iduhdah lou jeh. Hijeh chun tuni lha a, ithu jah jouse Pathen phattheiboh hen lang. Kilhen in. Deilhen pa hi chingthei tah in. Lheng u te kati chu ken. Na insung semna a, society semna, community semna, igam le inam isemna uva hin. Vannoi mite, bangin thil lheng pou te. Pathen in solar chi kilhen in ati hoi lheng tau te kati. Jim Dip la sim hi geldoh te, "I rather have Jesus than silver or gold." Sana dangka vannoi leiset thil sangin. Leiset pa hoi jouse sangin, ajajan nang na hoi jo. Pathen a ngainom di chu la. I sol a i hahsah diu chu. Chule Sapormeina le Kangpokpi area nasah diuva kadei khat hi. Kachim tauve thim a um. Ahitai sah diu chu. Kihot puma. Thim a um hi. Thenjang langa Zopite kitha chunga chu kache laiya chu, hiche la hi revival hung lhunna hi chu. Thenjang khopia khu kan sah uva le, la kichai thei talou, nupi hon kap puma chu. Kachim tauve. Upa ho sese kap men deh da, kachim tauve. Thim a um e, va e, van va lou pe. Kap puma sah u chu. Kei jong agenda bihel a kamo kaka jeng ta. Ipi jeh a kaka ham jong kahe lou lai tai. Mi ho ha ka behseh jeng chu mi chu au dut dut a kap jeng chu. La hi kihai thei mong mong talou chu. Tui cheh, tui cheh, tui cheh chu. Ipi jeh a kachim tauve ti me. Duty po mi chim ta. Hallelujah. Koima pot thei talou. A in dalha thei talou, a kho dalha thei lou. Songkul tang banga um chu. Chim mong mong chu amun le la kitoh val in tin mi ho chun kachim tauve thim a hi. Hung vah in van vah loupi. Hiche laiya mi hon Jesu alhangaina chu kagel a tua jong kalunghal nalai chu. Amen. Kathusei ho jong chu thuduh da ahipoi, mi ho dangchah behseh a chu pung 3 chang kasei a koimacha lulhu jong kamu lou. Min mitlhi long puma Pathen thu ngai. Pastor pa isei vel Zopi a sohcha lah a kapon ahi ti chu. Na vangphat dan u. Zopi a athlete lah a jao ding khat tuna na pastor va pang hi. Na vangphat chu. Hia hi ama kipah la sah ji kageldoh chu. Mihem hi thina thei a kona igal kai a ahile kihinkhoa kisumil lou chu. Amen. Kei jong paralyze a thi ding sa. Lou jong nelou hela Pakai Jesun man bei a eisuhdam jeh a kahinkhoa kasumil thei lou chu. Chonsetna kaum laitah Jesu Christa in eihung lhatdoh kasumil thei lou chu. Sumil hih ta. Pathen in iboncha ding thu phatthei boh hen lang. Taona nei inge kati. O Pakai, tuni jan chan geiya nangman neipui uvin. Nikhat hoitah in kamang chai tauvin kakipah behseh in nakom kipa thu kasei nahi. Nathu hi athupi dan hi Pa. Nangman nadeipa hi keiho dinga apha apha ahi ti hi tujan in neijahsah u nakom kipa thu kasei uvin ahi. Jesu, nangin vannoi leiset le asunga um thil jouse sanga, vana um thil ho jouse sanga, nacha le na insung mi dinga neilhen jeh uvin nakom kipa thu kahin sei nahi. Sah tah le, loupi tah le, tamtah neigel bang chun tujan in Pakai, mi hijat in Pathen, nangma lunglhaina, lunglhai jing hinkho kilhen a, nangma thu ngolpi le nathu nasei banga hinga, hiche lampi chun kilhen a, cheu teng le Pakai, vannoi leiset kadam sung uva hi, tahsan chate le nangma nungjui kahinauva, midang toh kibang lou beh a hin ding pa hi kilhen a, hinkho hoitah mang dingin tuni jan hin nakom katao kit uvin kahung kipe uvin ahi. Sopite ho, tuni jan phatna ikihoulimnau, ikiseipeh dungjuiuva, kei jong tuni jan a kathu jahpa le kathu ngailhahpa dungjuiyin ken jong kilhen inge kati. Hitobanga hin chu ken jong kakilhen angaiye, kakilhen angaiye, kei jong hitichun kahinkho chomcha kanei sung hi, hitia hing ding chun kipe lhang kate. Hitia hin chu kei dingin lhen ding alom mong mong e ti tujan in kagel in ahi, kagel lhan ahi. Iti uva ahile lungset tah in nakhut jet lam cheh hin dom uvin lang. Hilou chun Pathen kipah ding ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen lang. Itouna mun cheh hung dingdoh in taona kan nei ding. Pakai, mi ama changa kihei thei lou ahin, nathu ajah tengle kihei ahi. Mi achama kikhel thei lou ahi, nathu ajah tengle kikhel ahi. Min achama thulhuh asem tengle asem khel ahi, nathu ajah a thulhuh asem tengle asem kha tete ahi. Hijeh chun tuni jana mi hijat in Pakai, kathu jah dungjuiya kei jong tunia hi kajahpa hi kakilhen ding ahi tia gellhah theina nei jeh uvin amaho jal in kipa thu kasei in ahi. Alungsung uva natong na Lhagao Theng jal in kipa thu kan sei in ahi. John, seiju John in lekha ajihna chun, Pakai nangman nasei in, kathu najah jeh uvin nangim tauve nati ahi. Tuni nathu ajah tah jeh uvin nangin nasungim e ti kahet nakom kipa thu kasei in ahi. Loupina nangma hung chang in lang. Athu jah u hi alungsung uva natong jing jing tahen. Ka Pakai Jesu mina thangvah puma katao u ahi. Amen.